Tá fáilteas fethe roimhan sa go dtí Ómaigh I Tír Eoghain de Cluiche Leathcheannais Peile Uladh agus gan áras Tír Eoghain in aig Manach Tráchtaireacht in Neamh. Fleoch go leor níos lótha ní an Páirc róghana há gaiach láidir séide mar a sibse féchan der ó dheis go dtí clé agus ha míad réig le dáil ag an cúpla númad inis. Ó heb na fórnaí Tás nóid le Tír Eoghain Tráchtaireacht. Tír Eoghain favourites móra Tráchtaireacht in Neamh, fá gachtain rá go bhfuil an deis feabhar acu, agus neart Leathcheannais ó COVID seachtainna ó hin, agus fuair níos láidir acu ná mar a bhí agus an bua in ag dún sa Cluiche Ceallaigh díreach seachtain ó hin. Is stig sa chúil níl mac Craobh, Ifre dó Michael Rafferty, ó Cail an Chlochar, Ifre trí Rónán Fox agus an son sa chóine a críoch an lína sin Cadan Kerry. Hugh Cunningham, sé ó Hair agus Conan Devlin a hás na lechúlathe, agus a Lord Páirc, Rónán Donnelly, duine de Ceathrú Rónán na Neamh, agus Rory McHugh ó Irial na Hóil. Ifre de Ronan Strain, Aon de Cormac Devlin, captain na fórna in Neamh, agus Gavin Potter ifre dóiag a ríist ó Cail an Chlochar. Ronan Cassidy on Downach Mór ifre trídeag Paddy McCann agus Owen McKellum an son a críochnú fuirin Tír Eoghain Tráchtaireacht in Neamh. In an aig Tráchtaireacht há fear Manach ní mórrán a tart mórrán de eisica a féchan dar an saoir bh Cluiche, had a brab de pointí a scóráil, had féchan brá láidir a chomá agus cúpla fér den sco ag gimmert leo. Fódar an cabháin de pointe óháin sa Cluiche Ceallaigh díreach seachtain gle ó hin inis agus iad a gaiirí níos feabhar. Fuair an óg séisiir den iireann seo a bheith gimmert an bhliain se chomhain chomá. Stig sa chúil Jamie Ray, ifre dó an son Cal McAnespy, ifre trí Pierce McDermott agus a críoch lína sin Kai McGoldrick ó Lis na Scethe. Dar fear immer go húntaach an láhanana Diarmid Owens an son gifir a cóig, Conal Boyle taobhreis sa láir agus Jamie McCaffrey ifre a seacht. Lord Páirc, Louis Donnelly agus Dan McCann Tráchtaireacht, Donach Maris ifre de agus ifre a héin diag fear a dhéimar díreach go húntaach dúir dádah an tatan Chacate, sin Cian O'Brien agus taobhla siúd a Conor O'Hanlon. Ciarán Fitzpatrick an son ifre trí déag agus an son I láir, Cuilte Ferry, fear úntaach a féchan der an sa rihré an fear is mú a mohan son ar a barc é lánáb a scór na hógan hon dahad a cóig agus tefmóia be se anaíon séireach agus big job an bheith Tír Eoghain fear sin a stoppa. Dimmer se go húntaach an láhanana le sé fointe in aigen Cabháin agus taobhla siúd captéin na fórna Seán Cannon a críochnú lína lán tosig Anna láidir an son Tráchtaireacht in Neamh. An airing imithe go dtí seo ach Déach sé fille a ríist má éilen há cúpla paistin sa ar a bar go díoch go hangis Tráchtaireacht in Neamh agus beidir go gur sé sin isteach ar chóirsaí. Bhí Cluiche Ceallaigh an ságain a réir agus dúna ngáil a bócach ar ard bhachan ar chur an drochaimse isteach ar chóirsaí mórrán agus bechas a dia ní a bhéon tar a chóirí le féaranta a titim amach ar an móthir an slí Neamh. Be míad a tosnú díreach in am le cúna dé. Ó héamh na fórnaí an son agus na fear Ionad in Neamh Tráchtaireacht ag fear Manach a Conal Maguire, Jack Quinlan ifre seachtaigh ifre ochtaigh Rory O'Keefe, ifre naigdeag Aaron Lee, ifre fethe Tiernan McKenna, ifre fethe Hain Cadan Brennan, ifre fethe dó Conor McBride, ifre fethe trí Mark Hughes agus ifre fethe cethir Ógie ó Ceallaigh. Na fear Ionad de Tír Eoghain in Neamh agus cinnte beisi do mó agus a tastal mhótha Tráchtaireacht ifre sé déag Conor McAneny, ifre seachtaigh Matthew Mallon, ifre hochtteag Barry McMinimum, ifre naigdeag Brian Hampsey, ifre fethe Conor Owens ón Barach, ifre fethe Hain Noah Grimes, fethe dó Cailán O'Hagan, fethe trí Fiachar Donnelly agus ifre fethe cethir Tráchtaireacht in Neamh ón Gortaín há Órán Brolly. A mó agus a déanamh réitóireacht dó in Neamh há Michael Moore ón Dún, taobhla siúd á Pat Clark agus ar an déimhlína Niall McKenna agus chomáile sin Richie Donoghue. Stop míad inis den árán náisiúnta. Shan shir fasta ni aker fri shir an la fin sha
the knees great, we'll work now relay. Shall it carry around the Go háling shushing raid and Cluiche Leathcheannais sa I goige alla boatchorin le Jova $1 din boute Ceallaigh gan Tamalín far Manach ní ráidir ann ó 2003 credit nú ná cred Tír Eoghain beganin níos fearr fuireann iontach agus rointas an ad sa a dhéimar in aig dire is séúir fethe ach gan áras is sin dír críochna mío hin. Níor chaileidir ach le pointe in aig dire a chuige chun é bhóchan taispáine sé sin cécho ma is a há Tír Eoghain bra ábalta ach fós. Stólam sa gúil deis ag fearmánach an jobh. Nídidir cho compórdach sin, nídan na dtíine ur compórdach ará go bhfuil deis go ach fiochan tuair firhrá láidre mas féidir ó líród a scuile isteach go dtíon lína lán tasí sin ha anaíis ag fearmánach cúpla cúla aimsú in jobh é ana chleann in jobh Tráchtaireacht agus beidir go gabhró sé sin ling cúpla cúl a iscint Tráchtaireacht. Ríist réitóir na jobh Michael Moore agus Aaron Davey nach chomá Aidan Gilroy agus Gerard Donnelly ó Tír Eoghain ach é mar bhúntóir in Armánach agus ahanigéir ana chud dis an ads óga seo imróig in a naig. Marsin Sholling, Michael Moore on Dún, Raig an Cabhanáirde, Stigilár Páirc an sa Louis Donnelly agus Dan McCann ar Manach, Ronan Donnelly agus Rory McHugh the hero. Stachling agus Tús Cluiche leis Cluiche Tráchtaireacht in jobh ahrú beag an son mar chiimiid hena féin agus is stig há Seán Cannon captain na fórna de ar Manach agus é bócach an son fear mór ard agus é bra ábal a chuir siar an son go dtí Conal Boyle le Shillan Bhíróide é castaige agus chuir tras na son díomhar a cóig sin Diarmaid Owens a há bra ábal a chomá Calís genta Diarmaid Owens há an son Ronan Strain Taiféria agus a chur breúar agus a clip áil an son. Donna chamaras de Shillan Bhíróide in is Nartspás an sohing Dablína a ríiste Seán Cannon I léon fiochas sósa an fearse anachchain séirech ar fad chur dí Donnach maras agus chur bhín feardain séirech eile cuilte Ferry an son agus níos ag Donnach maras beganí spás fuite an son ag Diarmaid Owens a tacht tríd ach tóga godásig an son ag Ronan Donnelly tacht tríd agus sios go dtí Rory McHugh níos le náirt spás Tír Eoghain a tacht go hana hapig an sa tríd a lár deis níos ag Cormac Devlin an captain na fórna chuiristeach again so go dtí Ronan Cassidy a casa le spás agus Berta Stig a frach leis bhfuil éon ná níl Tír Eoghain trasnán an son mí á leis is tócha gra sé lora ceantas na lads a bhí taobh stig ach níor mhór sé iad chur an trasnán agus an ciad pointe an son ag Cassidy is tólam díreach an trasnán ón trasnán agus Harris ach scór bra hapig an son de Tír Eoghain Tráchtaireacht in jobh. Jamie Rainish réig de sin kick amach. Kick das ísel ach fuite nóir seoigh Tír Eoghain trí Rory McHugh a tacht tríd go dtí Ronan Strain le spás Strain ar an dasóg Strain chur go háling ige bhfuil níl díreach a héhann lá bh deise bhí sé annach óngarach an son agus náirt spás ag tosa Tír Eoghain Tráchtaireacht in jobh náirt spás an son ag Ronan Strain iad a cruthú annach chuid docrachtaí an son na cosantóirí ag ar Manach agus fearmánach a ciún golóir ó hebh lorug na líróid an son den kickamach chomá rud a chur gistachar mar chunicimar had a brábal a don chun tosig ach caiisiad é seo hachant. Chomada sin tha gaich láidir sa leach seo ag Tír Eoghain. Tha na gaich sin ag boga ón dheis go dtí clé agus córóise sin go mór le Tír Eoghain ciú kicina ísile a tacht inis ó Jamie Ray agus cai sé a chmád mar sin tha fir lár Páirce Tír Eoghain beganí níos airde chomá a don chud is mó a tha fear mór ardháin an son captain na fórna agus an son chomá tha Louis Donnelly tha bra ábal líróidí móire a aimsú. Fuite an uair seo ag Jamie McCaffrey a chuir siar agus faoihearra é fuite inis Cian O'Brien dulchan ceinn Cian O'Brien a chuiristeach an sa go dtí Ciallaigh Fitzpatrick ach beganín ró ard an son díreach ar ceann Ciallaigh Fitzpatrick a bhí fága leis héanastig Ferry tachtamach go dtí seo an Ferry bhar cethir déag an son é brasásta síach an dahad cóig agus beidir iirechtaí a hógan do sin agus beidir cúpla kickamach a aimsú chomá a chéad tóca go deas gear an so agus fuite ag Michael Rafferty lán luas a go bhhair seo é brád ábalta agus chuir siar a ríist beganí spás ag Tír Eoghain agus iad an muilú síos cuasaí faoi láthair. Matthew Mallon an son a tosathe agus ahrú beag genta an son ag Tír Eoghain rih Tús Cluiche seo. Calís genta go hana éasca an son ag Ciallaigh Fitzpatrick é cathmhóig an líróid go deas éasca. Bronta go héasca an sáidí ón McCallum chomá náirt spás ag Tír Eoghain iad annachchain séireach a brise tríd a gcónaí an uair seo ag Rafferty trasna an son
Goodie Cormac Devlin captain the four na Curristeach Devlin agus kick alling a cha sleaun an son agus níl sé fuitico a Cluiche gent an son Hiróin droch Cluiche a rísto or Manach agus sin dentaco cúpla bhauta ní réon gá ní réon strosartha háisiid faoi bhrú ní raibh sellh ní roide ag tíróin ní raibh gáda sin a réchar ach é denta sin cúpla ceann denta a níisico ach an fear seo go húnta chumá agus chuir se gach ceann ar an trasná an sin Paddy McCann ón bearach a bra ábalta an nuair seos Cormac Devlin a thóga ag captain na fórna a Cormac Devlin deadly ó heh na kicking sa bhí me féchan de ribh cléthe agus níor chuir sé ceann bháin ar fórí ach béidir go gorach an stros agus an búir isteachar ní enan ní dólam ní enan cinnte chuir a thar trasná an son ag Devlin go éasca sin an tairna fointe fuite ag Devlin agus in chiad a cheann ó kick séir Tráchtaireacht in Jobh. Beg náirt i tacht man féad le fermánach begáning níos mú chrothú an sa hadidir anna hiún an ribh cléthe hí náir cainte bhtha hí de bra ábalta hí idir luair agus a bécan sa heh na Páirc agus anna strength and conditioning denta ar na lads óga seo bethorgamach siad á lorg dó ha siad dúltach go leor go dtí seo Curasós agus anár den aig na gaithe an son an réoch fáil bháis begánaí nach fuite ag Tír Eoghain tríd Michael Rafferty tacht tríd Lós a go bhhair seo Bantier ach fuite Éirice chutha go dtíon feardain séireach Cormac Devlin trasna an son é fuite ar an dheis spás fuite deis tóca agus chutha Éirice thar an tras náin ag Cormac Devlin an tríú fointe an fear seo a déanamh scoris ar cosantóirí ar Manach ní réon na chur brúar tha sé leis féin le begánaín spás ar an dheis an fear sin chun scóráil an lá fad agus 5 olbhúin sa ag ar Manach go háirthe os na kicking amach níl mór an có ó heh na ceann geara níl mór an strátéise có há Tír Eoghain le fear breise stóin am haimpa na háite agus iad a chur stop le gach ceann de chosantóirí ar Manach seachas an fear seo sin Piers McDermott casta ar neis go dtí Donach Maris ó Kyle Náil le teach trí chuir siad an cúlbáir Jamie Ray annach ein séireach a teach trí agus é lán ábalta dí Conal Boyle a níos ar Manach a techt háidir dain séireach nar héin siad chun tosa agus tríd an fear seo Conal Boyle tucha siad go minic cé há lorug fuite an sástóla ag Jamie McCaffrey Cur trasna chuisteach aige ó ríis kick áling nadidir sé I gcíréis sin dhéanamh ach fuite ríis de Conal Boyle ag lorug spás ag lorug takeíocht é fuite aige faoi dhearú an sa fear Manach fós le sellh ní roide ach níl an is caiilte go hán éasca a ríis taispáine sin cé chu sleaun as a há rudaí ach denta go maith gón McKellum é chamád chuisteach an sáí feardain séireach a casa agus a chur trasdí Potter le begánaí spás Potter le sé Potter éis an deasóg ach denta go húntaach an son ag Caim a Goldrick a lábhach ar isteach an son há sé trééis sé héna chuirtú in díag ach cad é mar stop a dhéinse an son ha sé fósíos ar an dalabhach Tír Eoghain ag immert ar raig an sa a go háirthe tríd Rónán stréin ach ghlacha an sa go húntaach ag fear Manach agus fear Manach ar an mrise Ceallaigh cé há stig níl an fear mór stig catisteach an son ach begáin róir dín iver 3 déag an son Ronan Cassidy denta go maith Tír Eoghain agus iad a dollaríis neidir a chóir den réitóir stop a chuir leis an gléthe seo tá iver a ceir de fear Manach fósíos ach lena míad roig trí Paddy McCann de anna chud spás neidir cé há stig denta go maith níl é glanta an son go éasca ó Jamie McCaffrey hí an tális ní bhéon ó Tír Eoghain stig há Caim a Goldrick níos fearnis ha sé éireón dalamh ón bloc úntaach sin a dhéinse agus cinúnach a dhéinse cúpa numad hin bhí sé sin a tastáil go géir agus Tír Eoghain trí fointe chun tosaigh hena féin Tráchtaireacht. Beidir go níl sin maithas do ar Manach faoin drá seo mar há kick ag tastáil mhutha a go háire is leis an cosantóirí cíimiid chun an airóig leis an tarna bhát agus iad a dul chun tosaigh agus iad taobhstig den chuid seo den Páirc agus iad a dul tríd Cian O'Brien a ríist Cian O'Brien anna gain séireach mar felladóir anna ábalta chomá Conal Boyle is le sellh ní roide muile sé sios cuasaí ní mórrán ó ar Manach a lorug an líróid ha siad ciún go dtí seo beidir go bhfuil siad a gcíre díoch sellh a ghlacha agus é bhfuilú sios agus compór áil ar an líróid sin a hásleán Tráchtaireacht in Jobh. Jamie McCaffrey inis sin líróid. Anna bháil an sa háfear breise nú bertig Tír Eoghain an son mar chosantóirí chomá. Tucamíd tríd Conor Hanlon chuisteach an son nada bhfuil Cluiche genta an son ag Ronan Fox. Das éasca bhí míá ar an son is tólam ach bhór sé kick an son Dan McCann ins cúlan na búta sí agus é titeach an talamh agus an ciad deis a níis ag ar Manach pointe a chur ar an scór.
Rís fiechant Cuilte Ferry. Cuilte Ferry ní le léach Manach Martin McGrath. Began again a dine in Ardvanach de bhór sin I bra ábaltan fear seo pointe chur an trasná. Ní nó gaich róláidir in is séide begáín ahrathe ní se choláidir mar a bhí sé agus tóga sin ceann sin godáas éasca chur an ciad fointe an scoreboard Tráchtaireacht in jobh da Manach sin Cuilte Ferry. Trí fointe má se in ag pointe bháin. Nail mac Robín an son ó Tír Eoghain a lorug den éig an thar Manach a dinah marcáin mahansá sé de chur brú an a cosantóirí ní an brú chomá sin há sé go má an son tinta ag dír maróns a há ngachá Tráchtaireacht inmh is stig sa chóin is brú chutha an son ó Ronan Strain ach ní brú róhá chutha chutha trast an son deis is ar Manach a casa an son há Dan McCann a Éireach agus Dan McCann le cool God as a hána sé sin thugad ar gá second go chas Hóg sé an lámh clé agus sáte isteach sa chóine an son ag siút cad mar chu. Níor bhéanana tanúla sin í dólam. Tás báin sé cé chomá ar Manach go háirithe sna tosathe sé díreach go húntaach imróí den scocha agus an stras an strain ar fadan is híróin cad as a hánig an cúil sin. Ceap gachtar a greisiir dul gur pointe tócha ach ní raibh. Bhín coolla tastáil agus an coolla tastáil go géir agus be cúpla ceann eile tastáil ó Arvanach má háisiad chun an deise a thógant agus iad a géir de isteachtaí cléthe ceannis óla den chiadúir ó 2003. Seileadh có rísin is trí Ciceanna Fitzpatrick. Ciceanna Fitzpatrick isteach go Sean Conlon captain na fórna. Choristeach a rísin sean agus Anna Bhrú chortha an lá ar fadan is Ronan Fox sin an tarna cadís há gentige an líróil catúig beag an réitóir a cainteis chomá há Anna Bhrú chortha ag Dan McCann an son Dan McCann ag immer díreach go húntaach fad agus Anna Bhrú a tacht Ronan Fox an son sna cúlathe. Bhín táleis gan beidir carta buia aimsú an son nach má dhéanaan sé sin ríis tócha go dtiocca sé agus ní an fear seo chun éon perseach a dhéanamh de seo Cuilte Ferry leis an dasóg in aig na gaotha díreach thar an spotta dómh. An tarna foiinte má se ag Cuilte Ferry agus an is seo Cluiche Leathcheannais Peile agus 2 foiinte ag fear Manach agus 3 foiinte ag híróin ní raibh aon duine asúla seo. Seachas beidir lads ar Manach a bhí lán ábalta agus iad ag teúsós ribh seo firmhóra chomá anachlaí chomá á strength and conditioning coaching go agus há anna chuid aibredenta chu im riana cha sé fós anna loch sa chléthe. Ronan Strain is de seileadh ní roiid de choristeach agus gan aon duine an son agus pointe stólam há pointe tócha ag Ronan Cassidy ní raibh aon den ábharcáil hí na Marcus Básaige agus chuir díreach thar an trasnáin ag Ronan Cassidy agus in ní caimpil cóignú gan éon scóir de híróin é sinna tastáil go géir mhótha. If had ní smú scóir in jobh ná mar a bhí in éigen Cluiche Leathcheannais Peile ní raibh aon scóir fethanúmad a réir le dúnagáil in aig ardmhacha na cníalacha mar seo chama beidir go raibh an airing beánaí níos measa ach Cluiche Leathcheannais in jobh by dead Tráchtaireacht Cluiche úntach go dtí seo na fear seo breá ábalta agus luas lasrach leis Cluiche. Donna chamaras le seileadh. Donna chamaras chuir siar. Anna chain séireach an son nach bhí an tá leis fuite ríis de Conal Boyle. Conal Boyle níos trasna agus Conal Boyle ag dul ríis. Déanann sé seo go minic, luring sé an héan dó ach déanta go maith Michael Rafferty an líróid sin a bhóchant agus chuir trasna go dtí Paddy McCann. An is sig Ronan Strain agus chuir trasna dí sé O'Hare isteach fear leis héana istigh cé han son nach Ronan Cassidy bhí spásaige casan sé Cai McGódra gír stoppachar leis Cai McGódra go chur brúar ní go leor ón McCellum a teachta ríist ón McCellum leis an doran amach a ríist go dtí Ronan Cassidy ar an dasóg brú chuir agus Anna Bhrú agus tiltte go má agus ceisbána sé sin ar bhasa dhéanaan an brú mar ag chortha go dtí thaobh an lámha chlé an son ag Ronan Cassidy agus fóríil. Ní mór ánimethe ar fóríil Tráchtaireacht in jobh há na fórnacha seo brábal a pointí agus cúlna a scóráid sin díreach an tarna leathan an son ag Tír Eoghain Tráchtaireacht in jobh. Jamie Ray is de seileadh cumádna sé amach chun fluid an son há i láir an fethe héan agus tógann sé ceann mór. Chana ghaoch sin tréis titim rud a chomhróid go mór le ar Manach insan tarna leach go háir leis na kicin amach.
Corisius and son ag Michael Rafferty ag san Collies Genta ag Louis Donnelly and son Shella ag Rory McHugh Currit Raston sa agus fu Yerig Shea O'Hare Hernashti McHugh Rish McHugh de Shella Nerodia Céhá Lorug Ceallaigh ach Cormac Devlin captain the four and let 3 feet to Hannafane Devlin Lily Road ach Lee Road Ma Genta son agus Gavin Potter ag Rowan sa agus Ronan Strain and son Block Ella Corristeach our Manach agus Ronan Fox the Shelbney Roy de Fuyera ach block Denton son ag Rafferty Trasna Ceallaigh oh cool Fwiteg Ronan Cassidy oh here none down Faro Manach here and Dalo cool Ontach Toka ag Ronan Cassidy a reached as Dada Droch Kinne Toka ag Pierce McDermott ag Ira Dinna I'm shoe Droch pass Fwite ag Michael Rafferty Currit Trasna uncool di Ronan Cassidy agus cool Fwite ag Ronan Cassidy on Downach Moor. Well, Caffará nach meg Aidan Gilroy sásta le Pierce McDermott nu le Cousin Tóri ar Manach le sin Droch Kinne an son agus cílíonn sé sin go bhfuil an brú ar neis ríist ar Manach. Jamie Rainish le Shellab ní Roide Cora go hard Coristeach a Lord Páirc Bristian son go dtí Cian O'Brien Conor O'Hanlon le Sheldon Roide Anish Fwite a ríiste Louis Donnelly Fer Manach a tacht Céhá Lorug Denta go man son ag Cousin Tóri Híróin Roy Timach agus Fwite Fuyera ag Michael Rafferty Braghain Sheriff Begánín Tursach agus dul full fad na Páirc Tráchtaireacht in Jovni Rain stop le Javar sin Ronan Strain le Shellevanish Ronan Strain le kick ach Droch kick isteach gedi Lava Diarmid Owens a tacht tríd Sean Connon captain the foreigner Sean Connon amach gedi Donach Maris agus Cínshiv Droch Praban son agus Cínshiv Cecho Donas a hon talamh seo Tráchtaireacht I Bastí agus Fwite ag Híróin Fuyera agus Fwite Hannah Éascan son ag captain ag Owen McClellan and son agus tacht tríd Owen McClellan agus Shellaigh a chamádige Currit Trasnige chamádig Tíróin Shellaigh na Líróide had lán sásta agus lán ábalta tríd Rory McHugh sin íanamh ach Luas Lastrach Lorug den éigen tefistig náidir bhfuil Céhá Fwitige Ceallaigh ach Ronan Cassidy a casa spásige nítear sásta an dasóg fága inis go Owen McClellan Aaron Clay McClellan Iron Busta agus ní réon den istig de Híróin Mio an son McClellan Íirecht úntaach ar hebh na lábha Clay ach Fwite inis ag ar Manach agus iad tacht tríd ach Droch kick an son go dtí Conal Boy ní bhéon deisige sin I'm siú ríist chum iad tacht tríd Tíróin le spás an son Tíróin le fear breis an sa I Lord Páirc agus iad tacht tríd Donnelly I gcónaí Donnelly le spás Donnelly curra na bhfuil Collies Genta Donnelly an son imrómid raig péisgele Fwite Fuyera ag Devlin captain the fórne Devlin sásta Howard isteach go dtí Strain le Sheldon Líróide Sléanar begánín spás curra Haran Trasnán beidir nu ar hebh na lábha Clay sin Haran Trasnán ag Strain and son score úntach ag a siúd hí náirt spásige ag thóg sé an deis agus an réach ta fíorge. Cílíonn sé sin nach áirde gúil míad ag héan a cúig go dtí héan a dó Tíróin chun tosaigh tóga míad an chiad brise isce Tráchtaireacht in Jomh. Well cad é sin mar thuas rá chúl Fwite agus cúpla pointe agus Droch cníireacha amach cad é sin mar scór. Ar Manach a bhd níos fearna mar bhí daine rá. Tá deisiúntacha go níidir amachas Droch cúl bhí Mio stócha ar Pierce McDermott an Líróid sin a bhronna go dtí Michael Rafferty ach tócha go húntaach an son ag deire ag iver 3 déag de Híróin sin Ronan Cassidy ón Downach Mór le cúl úntach. Thógan bheirt na cúl sin díreach go háling ar fad an cúl ag ar Manach chumach tócha díreach go húntaach an son ag iver an naid is tólam Dan McCann. Chumada sin rá faointe ag cuilte fearí Tráchtaireacht in Jomh agus pointe ag McCann chomá. The Híróin pointe a tacht tríd iver de Ronan Strain 3 pointe Tráchtaireacht ó Cormac Devlin captain na fórne Ceannacha ó Ciceanna Éirice agus cúl agus pointe a tacht tríd Ronan Cassidy an Downach Mór. Mar sin brise deascaire Tráchtaireacht in Jomh Michael Moore a frach leis na fórne tachan Páirc a ríist.
an réich sin ag ardú a ríist agus a ríist I séide ón yes go dtíon clé. So 3 faointe ann nach beag an réich sin ag ar Manach in san Tráchtaireacht rud a chomhróidh go mór dó. Ní rud inis ag Jamie Ray ar Manach kick mailteach mór a go bhfear seo. Fiúan an ag na gaotha trisin sé an leat lína. Beidir go bhfuil sé beánaí nervhíseach fís na cosantóirí gáil ceann gearr mar cúpla botún déanta chud Trácht nún na neomh. Bear leis dul láidir ard agus isteach lár Páirc agus gentan son agus tite faoi dhearra go dtí Seán Connan captain ar Manach chur a trasnaige an son agus nada bhfuil Cailí seo dhéanamh an son Cailí seo dhéanamh an son ar ard bhacha sin Jamie McCaffrey. Jamie McCaffrey trasna go dtí Louis Donnelly. Louis Donnelly tacht tríd agus neart spás ach céthástig á lorug. Níl cuilte ferry ha sé ciún go dtí seo, beidir go bhfuil sé ciúnathe, nádar fós dhá faointe fuitige. Cian O'Brien trastan sa sin líród áling isteach go dtí Donnacha Maris ó Cail Náile. Donnacha Maris a géir dal heimpel ar bhar an son, nádar bhfuil an dósaige ha lós lastracha go mert seo, be sé an iocr dal heimpel ar Michael Rafferty ha mai rá, mar ha lós úntacha go bhar. Cian O'Brien há dain séireach agus kick úntach corthaig O'Brien isteach an son, ha begánaí spás fuitig McCann agus tróir air. Now that will Cailí seo dhéanamh ar McCann níl dearn an réiteoir, níl denta ach go má denta an son ag Callan Kelly, Callan O'Calla agus stop á chur leis an son bhí tróir an aig den bháin be sé tuchar ar cúil eile aimimsú má sé. Tír Eoghain a gíire na cúil sin a stoppa Trácht núna go háirthe sa chiad leach seo. Tír Eoghain tacht tríd ríis, bhí chur an luas sin ó an bhar mór Rory McHugh trasta inis tí Cormac Devlin ó Ardbó. Cormac Devlin ní féidir spás a hart an bhar seo nó jo sé pointe fuite inis Gavin Potter bhfuil sé caiilteige níl deanta go maithaige séidir a chamád th neis ríis go dtí Devlin a casa Devlin le begánaí spás corrid agus deanta go hóntaach an son ag Jamie McCaffrey ag dear an bloc isteach bhí sé sinna tastáil mar tha Devlin chód ein séireach ar an líróid fuite inis ag Conal Boyle lán ábalta spás aimimsú lán ábalta pass na maithe a chrothú agus dain séireach chomá Pierce McDermott inis leis an líróid chuirthe amach go dtíon captain Seán Connan Shellah ní róide a ríiste gard bhacha anachchuid Shellah agus a ríiste teach tríd an son Colin Boyle le ginn sin héan dó sin i gcónaí chuirthe isteach faoi ar dín fear dain séireach McCann agus brú á chur air ní na marca McCann bhfuil sé ábalta dul heimpel ar Kelly há sé níl sé Kelly a déanamh go húntaach ar a bhad níos fearr na mar a bhí Fox. Fuite a ríist an son job úntaach genta ag Kelly an son ar McCann Trácht núna in jobh déanamh job den scó air agus a chur brú mailteach mar thoise annach ein séireach ar fad. A níos fuite ag ón McCallum chur isteach an son go dtí Ceallaigh Ronan Cassidy le líróid ard. Na de reise de cheart an réiteoir scoile leis an gabhain sin mar bhí Devlin ar an slí isteach ach Cailís genta a Ronan Cassidy agus deis ag Tír Eoghain inis a pointe eile a chur ar an scóir agus ceithre faointe a chur atra. Devlin inis le 3 faointe Trácht núna neomh hena féin agus nílach 9 nó me déag ime. Siod an 4 faointe agus an tarna ceann ó kickanna saoir. Ní bheith áireann sé mór an fear seo an ghaoch leis níl seach beidir 3 méadar ón cúil bechóir go raibh an ceann seo díreach ar an spotta dómh. Beag noch, déanta go maithaige, pointe fuite. Agus ceithre faointe inis an ceithre faointe sin a há ag Devlin idir na fórne Trácht núna in jobh héna sé go dtí héna dó fethe númad imhan sa i barcaí Éalaithe in Ómaigh. Tá mí gimbert an Ómaigh in jobh dúir damh bhí casa na mán nó an tairigad an son seachtain ó hin agus do riad ar grád ar sásta immert an sa in Ómaigh, so sin ar fá go bhfuil mar an sa, bhfuil Tír Eoghain gan áras an casa isteach sin. Fuite inis ag Connan a déanamh go húntaach san fear bra mór ha bra ábalta captain na fórna annachchuid a tacht tríd Trácht núna in jobh an is Cian O'Brien annachchuid déanta go siúd chomá de ar Manach an fear sin bra ábalta a dhéimar go húntaach an ag an cabháin le hena. Conor O'Hanlon le Shellah ní róidin sa a móthir a déobh Hugh Cunningham a géir a stoppa chur leis níl sé ábalta ha bert ha trúr ha ceithre heimpile chuann sé ar neise faoi dhearra go dtí Louis Donnelly cai sé roch ar neis chun ceann sa sciúba ón dalamh ha Jamie McCaffrey géir a takeíocht a
chón. Níl an takeíocht a tastáil há kick séir fuitige agus a rís tension trí Conal Boyle. Conal Boyle I lár gach únsaí a dhéanaan Armánach. Tugann sé líród, luragín sé ríiste, é gentige ríiste sa ríiste eilech an uair seo, fuitig Sean Conlan. Conlan a hádain sé chuma. Curisteach an sa go dtí Ceallaigh McCann. McCann currach trasna an son go háling, go dtí Diarmid Owens agus puinte áling fuite an son. Ag fear Armánach Diarmid Owens cad é mar scór a tacht tríd fear lárnach agus captéin na fórna an son genta go húntaach ag Sean Conlan é a aimsú leis a gceann sin. Tóga go tapig ag Tír Eoghain tu go míad amach ríist an sá trí strain le spás. Ní réon strain ar a bheith seo. Caite isteach an sá go dtí captéin na fórna Cormac Devlin. Devlin lán ábalta caithfar brúach ar a bheith seo, caithfar frach leis. Piers McDermott a géir sin i dhéanamh. Anis Devlin ag géir dhéanamh má brú carthir genta go maithaige bhíon brú sin na tastáil mar an fear sin anna gain séireach ón áit sin. Fearmánach a gaiir níos fearr an san sa cúlathe. Iad a bhad níos fearr na mar a bhí sa chéad chuignú me déag. Iad compórdach ar an líród, iad lán ábalta donnach an maras le seileadh inis agus iad lán ábalta dulach an tosaigh chumá agus any jochar le duine mar Michael Rafferty chur an roiigart sós na Páirc fuite inis ag Ferry dain séireach. Ferry má hain sé begáín spás, tá sé lán ábalta ní ród sin a chur an trasnálaach ní raibh an spás aige brú mailteach churthir. Tu go míad inis go dtí Ciallaigh Fitzpatrick, chur trasna go dtí Ceallaigh Peile tacht tríd ach droch pásach ag fuite ar neis ríiste agus genta go maithe aige isteach go dtí McCann a casa genta go maithe héamh cosanta dhé an son agus fuite inis a Conor O'Hanlon. Conor O'Hanlon lorg spás, níl an spás fuite, leir fuite in son ag Tír Eoghain a tríd Ceallaigh ach Paddy McCann amach go dtí Rory McHugh ach Rory McHugh áil fo dhearra tháinig sé sin ó chos Armánach réir damhramh agus Tír Eoghain le seileadh na líróide. Tír Eoghain is a breise sós tríd Rory McHugh. Rory McHugh isteach go dtí Cassidy. Cassidy trasna an son go dtí Potter. Potter isteach ach droch líróide agus fuite ag Sean Conlan. Tá Sean Conlan a ngachá Tráchtaireacht nuaimh há Collís genta ar an son ach leanamid a raig tríd Louis Donnelly. Ní raimid a raig tríd Louis Donnelly. Fágamid an son é hit an líróid nuaid siad chun é Hógan há siad chun é Hógan tín áitir dhéanamh Collís ar Sean Donnelly. Tá Sean Donnelly a Conlan i ngachá Tráchtaireacht in jobh. Sna cúlathe chun tosaigh gena pointí há ina le go bhfear seo agus raibh sé den lá. Inis fearmánach a tacht tríd anna fitness ag Armánach an jobh go húntaach fiochantar hat ar chócompórdach ar an líróid chumá a cha brú mailteach chutha an son ag há Tír Eoghain i dul in bacanaí chumá bert agus trúr chur brú ar chuine bháin á leis héin agus is scuban na líróide hat ar anamh an son mar chosantóirí. Tu go míad chun ceann inis tríd Ronan Cassidy. Cassidy isteach go dtí Devlin. Devlin lorg spás fuite. Bud an líróid sin chur an trasnáin aige is dólam gohfuil íireacht úntaach an son ag Devlin cad é mar scór ag Devlin an 5 pointe. Taobhiste de 25 nuaimid fuite ag Devlin an son 3 cheang ón immert ní féidir méidir a hart an bhar sin nó déine sé máis ní dólam gohfuil éon ceann chutha ar fóríd aige Tráchtaireacht in jobh agus íireacht eile úntaach tóga an son. Ag Cormac Devlin. Jamie Ray chur ísisiil droch íireacht a choríiste naig na gaotha. Tu go míad isteach tríd Potter. Potter le spás. Potter le spás ar an das ón fethe héan. Curthaige thar an trasnáin is dólam. Há sé curthaige thar an trasnáin an son. Potter a ríist. Droch a kick amach an son ó Armánach. Spás fuite ag Devlin a Potter leis an líróid an taobh dheis thar an trasnáin ón fethe héan cad é mar scór agus héan a hocht fuite inis ag Tír Eoghain agus ganna chá cheann imethe ar fóríl is dólam Tráchtaireacht iad anamh ó hebh na seat sin a hógant. A ríist tána gaachló cabhróg sé sin go mór cad é sin mar chican is fuite go ach fuite ag fearr ó Tír Eoghain Ronan Donnelly. Ronan Donnelly isteach an is go dtí McClellan a tacht. Há spás ag na tosathe stig ach níl seileadh ní roid aige ach tóca go míad leithach an son dearn an réiteoir Michael Moore agus deisian is ag Devlin puinte eile a aimsú béidir. 5 pointe fuite aige hena féin há rá kick séir fuite aige chumá sean tríú cheann má aimse é agus churach sé seo rá chúl idir na fórne. Cormac Devlin. Ard ar dheis béidir. Ar dheis is tólam agus ar fóríl sin chiad ceann is tólam curtha aige ar fóríl Tráchtaireacht in jobh
Ní bhd ón gúil, bhí sé dochar glóir an ceann sin, bhí an gaiach a cabhrú leis, an gaiach begáín ina naig séide ó dhéiscidí clé a chu tacht ón stand an son tras nóing chomá agus beidir gur chuir sé sin isteach ar písín. Fear Manach an is le Ceallaigh agus cicamach eile cicamach a bhir dói agus dóm Tráchtaireacht in Neamh. Fuite sós go dtí 60 cóig Tír Eoghain an son i naig na gaotha ach cén bhathas é fuite ag Seán Óhéir, genta go húntaach ag Óhéir isteach go dtí Devlin. Ó líród áling an sa isteach de Tír Eoghain. Fuite an son agus iarach cúl fuite an son ag Ronan Cassidy. Bhí sé sin do chreite. Past in scócar isteach ag Devlin. Bhí Cassidy leis héin chroig sé an spás. Chaise ar an héamh clé chuir sé isteach leis an clé isteach ón bosta agus isteach so cool ó Ronan Cassidy. Cad é mar chúl an tarna chúl is dólam fuitige Tráchtaireacht in Neamh. Ba sé anna jochar an is ag Fear Manach mórán í anamh níag sin dó a hocht an is ag Tír Eoghain leistig de feitheadh sé númad. Fuite a caffar scóra áil an is golóch níach berta có taobhstig ach ní dhéananig sé sin éon bhachas chomh. Fuite go héascan son ag Fox. Fox isteach go dtí Strain. Strain isteach agus na morca spás fuite ag Devlin a ríis. Devlin ar an dhéis ach Devlin míá ar fóríad an uair seo sin an tarna ceann curtha ar fóríad ag Devlin ach an áíire chuna morca spás ag tosathe Tír Eoghain istig. Ní léon bharcáil a dul ráig cha fear ar Manach díreach a seasamh haimpeáú 3 méidir amach mhótha fiúan ar tháinig líróid ag Tír Eoghain agus iad techt tríd agus níl sé sin má go leor mar tháina tosathe seo de Tír Eoghain díreach go húntaach Tráchtaireacht in Neamh. Agus cad é mar bhuiín a féchan ar an cléthe in an cléthe Leathcheannais Bhí ar anna chóir mo go héobh scóir na hógan tána leid seo tógan scóir na ó gachaád cúl pointí ní inan sé aon de fríocht a tóga siad an deis. Fear Manach an is lura cúl beidir ní dhéana sé sin ón captéin drochaíocht chuir isteach agus fuite ag Tír Eoghain ag breise tríd an son tríd Donnelly chuir siar agus fuite faoiar ag fear eile lár Páirc fuite inis ag Ronan Strain a tacht tríd be sé lurg Devlin istig be sé lurg den éigen istig níd sé fuite ach Gavin Potter a begáín spás é anna leann an son ar an dahad cóig chuir trasna go dtí Devlin fáir Devlin le begáín spás Devlin ar an dasó blocáil de sios go háling ag Damien McCaffrey fuite fós ag Tír Eoghain tríd Ón McCallum a casa a lúba dan le géir stoppa chuir leis. McCallum trasna a níis a ríist go dtí Ceallaigh ach Devlin fuite ag Devlin spásaige bhuiil sé chun an deis a hógant níl sé chuir sé trastíí Potter a ríist tarnáis an so go dtí Cassidy le iirecht ar an dasóg Cassidy le pointe den sco lúpa isteach an son ag go bhfear agus há sé dénne scris ar ardhacha Tráchtaireacht in Neamh dhá chúl agus dhá fuite ón immert ag Ronan Cassidy Tráchtaireacht in Neamh annach an séireach an fear sin ón dánach mór agus scris á dhéanamh aige ach bhí cethar an son ó Tír Eoghain mó díocht taobhstig den dahad cóig na morca spás fuite có caiigh Fear Manach rud éigent dhéanamh go luach. Tír Eoghain ríist leis ní ród an uair seo tugadh siad tríd McHugh. Tugadh siad an isc go dtí Rafferty le lós. Cluiche beidir genta Rafferty son, há Cluiche genta Bruce a Craobh ó Diarmid Owens níor bhéon gá beag deis eile inis ag Devlin an tríú faointe áil ó chic éire genta go maith ag Michael Rafferty an son ó Kyle an chlochar a há gimmert díreach go húntaach Tráchtaireacht in Neamh ag crothú na scóir na sin. Tá dhá cheann curtha ar fórí le déanaí ó Devlin beag an ceann seo tastáil mhuaig níos den muín agus is dócha go bhaid sé é. An réach gan púró ríist ina chuine begáín an uair seo á dhéanamh begáín níos deocra ach an fear se lán ábalta níd se lán ábalta uair sin é curtha ar fóríl a ríist fuite ag Fear Manach tu míad a ríist tríd Conor O'Hanlon sós na Páirc go dtí captain na fórna Seán Conlon is caiilteige fuite a ríist ag Tír Eoghain há spás ag tosathe Tír Eoghain istig a ríist agus tu míad an uair seo tríd Cassidy isteach go dtí Gavin Potter le pointe úntaach an son hí na morca spásaige crotha go húntaach ag Cassidy trasna go dtí Potter ar an déobh a mó den cos curtha díreach thar an spotta dómh agus an chiad pointe an son fuite ag Potter. Fear Tír Eoghain héastar an dalamh an son sin Paddy McCann OK. Éire hon dalamh a chá fear leis sem mónsa ar a déobh fuite go hanéasc an sonnacha ach
fadóg séte an son ag an réitóir Michael Moore cad é mar ciad leach a bhí a going an son. Bhí gachar a going. Bhí scór na mailtecha cool dús ó Manach rud a chur iad súd chun ceang le rá fointe cheapmar go raibh deis úntacha có ó sin ach de tháinig Tír Eoghain neis. Go háirithe tríd an fear sin Cormac Devlin le 5 fointe rácheann ó Ciceanna Éirice agus an son idir an 5 númad 10 agus 3 númad Hámad Ceallaigh ach Ronan Cassidy chun ceang rá chúl óntacha foitige agus rá fointe chomá é déanamh scris an son istigh agus cosantóirí Manach gan éon ragra godíise. Tugam míad breise mai se den númad seach núna in jobh jo míad de bóg fointe I gceann númad chomá ach nátéigín éonáit agus fannagíling. Cluiche agus níor chuir sé ceann amháin fóí ach beidir go gorach an stros agus an búir isteachar ní enan ní dólam ní enan cinnte chur a thar an trasna an feardain séach Cormac Devlin. Cormac Devlin trasna an son é fuite ar an dheis spás fuite deis tóca agus chutha a ríist thar an tras ná ag seo pointe chur thar an tras ná. Ní nó gaith róláidir in is séide begáín ahrathe ní se choláidir mar a bhí sé agus tóga sin ceann sin godáas éasca chur an cia strain ach níl brúr ó bhá chutha trasna an son deis is ar Manach a casa an son há Dan McCann a iireach agus Dan McCann le ní an fear seo chun éon perseach a dhéanamh de seo chuide fearí leis an dasóg I naig na gaotha díreach thar an spotta dómh. Anna Loch sa chluithe Rónán strain is de Ceallaigh ní roiid de chuiristeach agus gan éon duine an son agus pointe stólam, pointe tóca ag Manach agus Ronan Fox le Ceallaigh ní roiid a fuiarra ach bloc dent an son ag Rafferty trasna Ceallaigh cool fuite ag Ronan Cassidy Tá hawart isteach go dtí strain le Ceallaigh ní roiide sléinar begáín spás ag chutha thar an trasnán beidir nu ar héan lábhah sin thar an trasnán ag strain an fear seo chun ghaoch leis níl seach beidir 3 méidir an cool bechóir go raich an ceann seo díreach ar an spotta dómh. Beag noch denta go maige stéile an nóir seo fuite ag Seán Canan a hádain séar chumá. Choristeach an sagad í Ceallaigh ach McCann chorah trasna an son go háling go dtí Diarmid Owens agus pointe. Cassidy isteach go dtí Devlin le spás fuite bud an líróid sin chortha an trasnáin aige is tólam go bhfuil iireacht úntaach an son ag Devlin Páirc le spás ar an das ón fethe héan chuirthaige thar an trasnáin is tólam há sé chuirthaige thar an trasnáin an son cén bhaithe sé I fuite ag Seán O'Hare denta go húntaach ag O'Hare isteach go dtí Devlin ó líróid áling an sa isteach de Tír Eoghain fuite an son agus iireach cool fuite an sé trastí Páirc a ríist tar neis an sa go dtí Cassidy le iireacht ar an dasóg Cassidy le pointe den sco an spás ag tosathe Tír Eoghain istigh a ríist agus tucha míad an uair seo trí Cassidy isteach go dtí Gavin Potter le pointe úntaach
Rory úntach go mar coilte fearrí a bhí ciún go dtí seo a háláin ábalta a lús agus lasar a chur ar an gluthe. Seo, fuitéis ag Conradh Hanlon iad a gcéir breise ach ní ana sé sin ó Donnelly ach fuite an sa a ríist ag ar Manach. An líróid sin ana leabhain ní naimseir róchan a fiástag ar cuasaí an sa agus an réacha going a níd an airing buchas a dí. Níd se háis leabhain sin is mar a bhí i réir péisce. Níos brisimí tríd an sa tríd Jamie McCaffrey. Jamie McCaffrey isteach an son go dtí Ceallaigh Ciarán Fitzpatrick. Na bhfuil cadís genta an son ar McCaffrey. Ní lenamíad roi churann dín fearmór Cuilte Ferry. Cuilte Ferry ag Lorach Spás. Cuilte Ferry chuiristeach go deas again son nach genta go maith cosantóirí híróin chomá le fear nuaistigin son Jack Quinlan ceantas na fir Ionad nua há treis tachtasteach an sa da híróin ag le haum. Louis Donnelly inis a brise tríd, Louis Donnelly curtha go deas agus spás fuite go háling an son ag Ronan Cassidy. Ronan Cassidy de cadís genta ar an son agus genta go héasca an son há McCann treis tachtamach McCann a bhí chódain séire sa chiad lech treis tachtamach go dtí Lord Páirc an sa dá ar Manach a ggéir beidir cosint breise a dhéanamh agus brise sós na Páirce chomá. Genta go má son ag Cunningham agus curtha tres go dtí Ceallaigh ach McHugh fuite a ríist ag Cunningham a tacht tríd. Líróid chuiristeach dín feardain séireach Devlin de spás. Bhfuil an líróid chun tacht dí há seach an tachtí McCann trasna an son fuit ríiste McCann agus cúl fuite ag McCann genta go háling aige. Hála ar tríd Devlin. Chódar go dtí Potter her neistí McCann agus McCann leis an doran is stig sa chearn óg a cehrar ag géir is stop a chur leis ach an fear mór leis an doran Paddy McCann an chiad scór fuite aige in jobh. Tastáil mhótha chun é seo a chríochnú amach beidir go loch in san tairde leach. Cúl fuite ag Paddy McCann há míid ag tríide go dtí héana trí an sa in ag ghánúmad in san tairde leach. Cadís genta agus cadís droch cadís genta ar Conlon an son dain séireach agus é gáil sunk in san rám agus é san éir. A chá sé ócé, chá sé airithe agus an íróid inis sé cín ó brian ar neis go dtí Conradh Hanlon. Conradh Hanlon a lord duine éigent, rud éigent taobhstig. Denta go maith aige ach níl sé fuite a ríist ag Conlon. Fuite ag fear híróin tríd Kai McGoldrick. Kai McGoldrick le spás. Muile sé síos an cléthe inis rudathá tastáil mhótha. I fuite ag Donnelly. Donnelly inis ag tacht tríd an láir. Fuite ag híróin. Tíróin a tacht náit spás acu a fear có ar an déobh chomá droch kick genta an son agus é fuite ag héasca ag fear híróin an son tríd Jamie McCaffrey. Anna bhrú curtha ag ar Manach i ngacháitin is an tosnathe sa cúlathe ach níl Lord Páirc é fuite ag Ceallaigh ach Boyle an sa. Boyle tacht tríd. Conal Boyle tacht tríd. Spás aige kick das chuiristeach aige an son dín taobh ach fuite go das an son ag an fear nua sin Matthew Mallon ón Ómaigh a há treis teachtasteach an son. Matthew Mallon iver 16 trachnúna in jobh fear Ionad. Brisin Tyrone ríist tríd an Lord, mar há dentacod an Lord fad, hán fear há dírt treis cúla áil Paddy McCann inis a mótha Lord Páirc é lorug ní smú scórna agus cadís genta ige an son é déanamh díreach go húntaach ar fad inile go fear se ní stoppa sé don lá mar nar dhéanamh lads híróin trachnúna in jobh iad anamha. I compráid le inné agus I compráid a dúna ngáil inné chad gimmert díreach go húntaach ar fad. Drochro genta an sonach marach sin chad gimmert go húntaach na leid seo be sé simúl na fir Ionad eiscin de gan tamil chomá agus céhéad na fir a thóg chun ceang iad go háirithe agus cléthe canis beidir os a góirimach a fós é loch sa chléthe seo agus fós fir dain séiricha ag fear Manach a ceanna có an sa leis an líróid sin an captéin. Tógach an talamh an son Conlon le líróid ordasteach go dtí Ferry. Ferry le begáín spás ach denta go maith an cúlbáir an son sunk fuite an cúlbáire chomá den íireach sin é bra Craobh ach dain séireach an son Ferry lán ábal a cúl agus puinte aim siú denta go maith an son ag Conlon há cúla tastáil mhótha agus sinna bhí á lorg aige ach denta go maith an cúlbáir an son naid macróbín chun stop a chur le Ferry cafaréis sin a dhéanamh beidir go chur bert a chur faoi láthir há Hugh Cunningham ar Ferry ach began fear sin anna gain séireach níos déanaí sa chluiche seo go háir leis an ngaiachló agus líróidí móra orda a dul isteach chuige. Na sáilte ar siúd an sa in Ómaigh trachnúna in jobh dorcha sa tacht há scama dorcha tachuin chomá beidir gúil drochaimsir chun fille an sa chuir isteach ar chóirsaí agus beidir a chabhróig de híróin an cluiche seo a mhuiliú síos trachnúna.
an réiteoir a caint le fearrí an son. Bhí sé sin dain séireach, bhín cúlbáir san éir, bhrú sé dain séir go leor agus cárta buí tiltte go maith an son ag fearrí beige ar bheith cuairmach as seo amach. Nailligh Robín in is leis an íróid. Tógadh sé chuid amadis. Denta go maith an son fuiteag Fox. Fox bhí ciún in san chiad lech. Níl sé ciún in san tarn lech a sé gíire an íróid seo chorchan caing agus níos mú scór na aimsú. Curran sá sós tríd Cunningham. Cunningham le ceamar ord isteachchadí Devlin. Róáard agus bhad róáard an son de Devlin íirecht denta ach droch íirecht i áíre. Devlin annach ein séireach Tráchtaireacht na Neamh 5 pointe fuite ige rácheing ó fácanna éiricha agus job úntach denta ag captéin na fórne. Ronan Cassidy ag imeachtúing Tráchtaireacht a fearónad nua tógaisteach ag Tír Eoghain agus caiisiú isteach na fearónad Tráchtaireacht an deise hart a gatainine is tócha Cassidy a bhí díirech go húntaach Tráchtaireacht in Neamh rá chúl agus rá faointe ige tócha leistigh de 5 mé déag ag deire an chiad lech agus demáiste maidach dentige. Fear Manach is líród áirdisteach ach bert an son McCann ní mórrán di eisige éon rud a dhéanamh istigh an son leis chéin ha ferry hós na Páirc begánaí níos mó agus sellh a ríist ag Tír Eoghain iad tachtanis tríd Gavin Potter. Gavin McPotter le begánaí spás agin siúd ní mórrán ó híróin istigh á lorug háis agus ní léon bharcáil denta ach denta go maith an son agus ana chlichte an son ag Diarmaid Owens. Pedadorúntaach Owens in Neamh a sé iníag ana chuid demáiste dhéanamh an son. Drocha íirecht an uair sin ach in áíre fearr an tauchaí a in Owens. Tu go míad inis tríd Tír Eoghain sos tríd Strain amach go dtí Potter Linart spás Potter a tacht tríd cé há lorug bhfuil Devlin lorug cha fearr le sé istigh sin fearr nua istigh fuite ige casa Loba choristeach an is go dtí fearr dain séireach eile sin McCann isteach ach é sciúpa an son ag fear ar Manach agus tu go míad tríd McCaffrey le chalís genta ar an son. Sé fearr nua há tréis teachtasteach an son ná Noah Grimes ón Domhnach Mór de Tír Eoghain há tréis teachtasteach do Cassidy a Tráchtaireacht in Neamh. Fear Manach annach ein séireach an sons na cúla tu go míad ríis tríd Pierce McDermott anna bhrú corrigh Pierce McDermott an tá leis éalú agus spásan is fuite có deis dulach an tosaigh agus scóir áil rud nach bhfuil déanta le tamil fada ach ní le kick mar sin Devlin le séin ach fuite go maith ag McCaffrey is le spás. Caitheadh siúd éigentí anamh an son níl scóir fuite có le haimpir feithinú mud inis Fear Manach. Beidir go dtiocadh sé tríd an captéin Sean Conlon ag casa a lorug den éigent, breise tríd Bert, ní féidir lo iad a stoppa. Fuite ag fearrí níl ach fuite faoi dhearr an sáig ó Hannon na stólam. Ó Hannon le doran isteach, denta go maith cosantóirí híróin a ríist. Hannon le íirecht eile, Hannon a casa ar an clé, Hannon agus titiisi ach jo sé ríiste. Curtha amach go dtí fearrí há dain séir há lán op de scóir na aimsú, ní an uair seo, curtha amach go dtí ó Hannon ríist. Ó Hannon trasna an son, deis ag Fear Manach é seo a chamád, spás a aimsú agus beidir scóir áil. Cian O'Brien de deis, Cian O'Brien leis an doran, droch doran agus troch íirecht an áíre an son denta có ríist. Cailte có ach caithfir rá há cosantóirí híróin ag éimar díreach go húntaach an Neamh agus fíoch ar an fitness sin an aclaíocht úntaach idir teachta ríist sos tríd se O'Hare. Sé O'Hare a techt tríd spás aige é casa ní féidir é stoppa McHugh déna go maith an son isteach go dtíon fearónad Grimes a casa, Grimes a spás, níl sé sásta íocht a hógan, chun sé amach dtí McCellum le spás, níl ag cailte ige droch cosan denta. Sé sin droch go leor is agus éasca go leor ha begáín táhairt amach an son den réiteoir chomá stólam go bhfuil siad chun 10 méadar breise aimsú an son. Bhí sé sin dochar go leor is neidir raibh mór an brú curtha ar a fós an chalís denta agus an réiteoir is chun caint le Caim a Goldrick neidir cad a bhí ráite a cha 10 méadar breise fuite ag Devlin chun an séú faointe a aimsú ó héin Tráchtaireacht in Neamh rudí dhéana sé go héas go fiúáin leis an ghaoch sin. Sin é go háling an son ag Devlin curtha thar an spotta dómh den séú bhauta Tráchtaireacht in Neamh an tríú faointe ó Ciceanna Éirice Tráchtaireacht in Neamh ó Devlin há 3 cheann curtha móga 2 cheann ó Ciceanna Éirice Tráchtaireacht in Neamh agus 3 cheann fuitige ón immert. Ní raibh sé chun an cheann sinna bhisáil péisce ha sé gimar go húntaach Tráchtaireacht in Neamh neidir an dóga siad ón Páirc chun an fuinemh a thábháil níos déanaí há fearrig imeachtanis sin ihar a 2 dhéag.
Conor O'Hanlon of Manach a gimmacht on Páirc agus is Lolamas ógi ó Ceallaigh há teachtasteach an son da O'Hanlon. O'Hanlon í immer go maith neomhach thuirseach golóir a fiachant an son ógi Kelly agus cosan nu a testáil an son go háire I lár Páirc das na kickinne amach agus thar roint le buchant a có testáil go géir wótha. Chomada sin cuilte ferry ag macht ón Páirc. Bhí sé ciún tracht nó na neomh. Imróir úntacht dimmer sé go húntaach an lá hena in aigen cabháin ach ciún na neomh agus chomada sin donach maras imethe ón Páirc dá Manach. Ceallaigh Éirice ó Jamie Ray. Jamie Ray a ceann mór ard cara búirte ag Tír Eoghain Éirice agus tucha míad an uair seo trí Donnelly. Donnelly le beidir Cluiche Genter an son há roias an son droch Cluiche ó Jamie McCaffrey. Tír Eoghain tucha sé go tapig ach droch kick an son an uair seo a deise go búra amach trí Conal Boyle. Boyle a dhimmer go húntaach an son sa Ceallaigh ciúnthe síos an tarn leach agus tucha míad trí Cian O'Brien. Cian O'Brien amach go dtí an cóine go dtí Cal McAnesby. Cal McAnesby brú cara ar an son agus genta go húntaach ag McHugh an Líróid sin sciúpa ag McHugh a casa, McHugh le líróid isteach an son go dtí Potter le iirecht agus spás agus fiachar sin mar lámh a go dtí Grimes le spás, níl sé sástan Cic Eoghain, há an fearr seo sástan Cic Eoghain, jo sé méidir Curra sé ar an dámh clé sé tóga sé pointe éire an 7 pointe tráchtúd in neomh fuite ag Devlin an ceathrú ceann ón immert agus díreach thar an spotte dubh. Well, by dad, how Devlin ag immert gama híon deis an son ag Grimes ach Grimes lán sásta hart do Devlin nach bhuiilech an iirecht mar sin a chur ar fóriad go háirithe trácht núna in neomh. Chroigh sé méidir nó go héin chuis an heimpel ar bheirt agus díreach thar an trasnáin. Líróid fuitin sa ag Manach ach go mídreach ag ógi Kelly thug sé brún son sunk sa chúl. Fuitinis ag Devlin Ceallaigh choristeach go deas again sa fuite ag Tír Eoghain her nash sa go dtí McCellum le spás. McCellum choristeach tí fearnú agus her nash her denta go húnta cúl eile agus an áíre trúr an son ó Tír Eoghain. Déach ceannacha an ceann sinna aimimsú dhéon an fearr anad nua Grimes go húntaach an son de lorg sé spás thug sé an dardan her nash agus é tóca go háling an son ag fir Tír Eoghain in áíre I bhd ró éas go róbhan son agus an ceathrú cúil tracht núna in neomh fuite ag Tír Eoghain. Ceathair a dódhéag go dtí héan a trí agus slad a dhéanamh faoi láthair ag Tír Eoghain. Had déanamh díreach go húntaach na cosa I methe ó Manach chena féin agus ana chuid fága sa chluiche seo. Tucha mí trí Devlin Éirice, fiachar an lós, fiachar an spás, cétha níl aon na casan sé lúban sé fuite ach stop ar an líne agus cúil eile fuite, cúil háling fuite an son. Bhí an táid déanta go húntaach ag ar bhacha ar Manach ar an líne ach an son an poacher's goal. Van Nistelrooy son is stig sa bosca frach leis doran tucha agus cúil den sco fuite ag Tír Eoghain. Is tólam faoi ar a teach tríd sé ó héir ach beag begáí de Aragón tríd sin tuga míad de sé ó héir. Denta go háling aige an cúlaí an son leis an doran réig leis an Tír de Praba agus fuite agus an cúigú cúil fuite ag Tír Eoghain trach núna in neomh. Fear Manach gan éon scóir nisle an pil fé cóig númad na níos múna sin. Bhíidir go húntaach an son sa chiad cóig númad déag. Bhíidir an tosaigh le ráfointe tehistid de cóig númad déag. Ach an son cúpla cúil ó Tír Eoghain an son sa tarna chuid den chiad leach cúpla pointe deasa agus chuig na cosa in áíre ó Manach in san áma sin. Tír Eoghain ag immert díreach go húntaach. Mar an beise anna jocarí sa stoppa sa chluiche canis má héin siad ráig in aig dúna áil le gan tamlín. Denta go maithá, denta go háling acu agus fuite Éirice an sáig feardain séireach McCellum. McCellum chuir trasí Grimes I léon ar Grimes leis héin agus Grimes faoi dhéire cúil fuitige é lán tuigte. Bhí deise go cúpla pointe ógant thug sé dí Devlin é, bhí deise go cúil ógant thug sé dí duine éigen teire ach an uair seo an spás fuitige agus an cúil fuite faoi dhéire ag Grimes. Tá sé níag ana chuid dhéanamh ó tháinig sé an Páirc trach núna in neomh.
agus é lá an tuilte faoin drá sin. Fuiar há Devlin imethe ón Páirc mar a bhí mar rá, chud ar chun na cosa a bháil go siúd be sé a testáil go géir gan tamlín. Tag an fearr ón bearachaisteach sin Conróns iwwer a fethe a thiúcha geisteach de Devlin Tráchtaireacht in Jobh. Deis is sé gar Manach den chiaadú le tamil fada fuite ag Tír McKenna tras na son dín captéin sin Conlan le spás, Conlan ar ní éist agus Conlan le pointe áling há an fearr seo díoch go húntaach mar imróir a ríist ceann eile don tochaí casa ar an dhéis díoch ar an tras ná an sin chiad pointin is de ar Manach le níos mú ná 25 nóman de stólam. Bhí sé sinna testáil go géir, níos mú ná pointe bhórna testáil bhtha cai sé teachtaríisteach be sé ana jochar cosan nua ag Tír Eoghain ar a Páirc chomá agus ana chud faoine bheith na lead sa níl éon stopló be gach ceanna chu ag géir spása áil ar an irin seo I gceann seachtainna. Genta go maithan sa ag Macanespi casa brú maiteach tagan Tír Eoghain I mert le trúr I tuga siad an uair seo tríd McKellum le spás ní réon den os a chóir McKellum ar an clé díreach ar an trasnáin bhí spás crotha ag a héin róhéin hána sé ó mrú a chuirdar ón tús chomá chuirdar brú maiteach an son ag Macanespi ar an 15 tháinig trúr chu le chéile suas an son agus críochnathe go deas éasca ag McKellum. Breise isce inis agus é testáil go géir ó ar Manach há níos múna seo testáil bhtha. Bhí daoine rá nach raibh deise chun Jobh dimréidir go húntaach den céad 5 nó 10 ach an son in íag sin bhíidir ciúna hadar bhad níos fearr ná seo cé go deispáin sé go bhfuil sé tríide gáin na héana cethir há fearr Manach go má há imróirí úntacha acu agus lán ábalta agus tócha go bhfuil an muí nimithe go háirithe sa páiste sin. Ceir chúil fuite ag Tír Eoghain stig de 5 nó 10 agus cúpla pointe breise chomá fir anna den Scott mar Grimes a há tréis teachtaisteach de Tír Eoghain há déanana slád chomá há bainse anna láidir ag Tír Eoghain agus hána fir anna sin iníag níos mú de máiste a dhéanamh fós. Niall Robinson anna hiún sa chúil seo in san chiad lecht an tarna lech, bhfuair sé suncan son níos lótha ó cuilte ferry a há imethe ón Páirc inis. Bhí sé ciún in Jobh ginad a job maithair gan prád leis an cluiche ceathrú ceannis. Ní raibh mór an deisina I gcé Tráchtaireacht in Jobh. Tá fearr Manach brábalta le cúna dé tuga siad amach le muín, déine siad iirecht, tá 5 nó 10 fáca acu. Tá leads ógan sa ná imróig ag an levéil seo riomh ríis, tuga siad amach. Agus le cúna dé be 5 nó 10 níos fearr going ach nach úntaach an rud é féchant ar Tír Eoghain in Jobh. Na scóranna an scéal an muín sin a háig na lads óga seo dul do cúil agus pointí is rud úntacha. A féchan chun ceang béidir ar chluiche canis agus iad a gimmert in ag dúna ngáil is tócha I gceann seachtainna détarrá go bhfuil Tír Eoghain a bhad níos láidre chud ar díreach go húntaach muín lán ábalta scórna aimsú lán ábalta cúla aimsú hon bainse anna láidir ar fad agus há inidí mailteach ag na leid seo níl duine chu stoppa agus cíonn tú an aclaíocht sin ionta I lig. Sin é 5 nó 10 an sa fáca I Páirc I Éalaithe ó Níl agus na fóine a moch an Páirc a ríist. Tá fearr Manach beánaí níos ciúine I teacht amach a 5 nó 10 a fada béidir amach rompa Ceallaigh an son istig Ceallaigh an de scór úntaach an son Sean Conlan an captéin in Jobh de ar Manach cúpa nó imróir úntaach a bhí gimmert mó lár Páirc an son sa chiad reacht na chud is mú imach an tosa gan is gíre beidir cúla aimsú rud a déach sé dhéanamh I gceann tamlín cíimiid ach an ceann sios a gceith faoi láthair I beánaín caiiteach faoin drá seo. Nis, raimid an eistín clés dócha seoling a ríist, líróid mór áard chutamach sleann an son ar an dalamh agus líróid ag Tír Eoghain a ríist tríd an fearránad an son Brian Hampsey ó Ionad na Ghóil. Líróid ige céhallarug ach sé ó héir. Ní sé sás dé hart ó héir. Tóga seach an ceang písíne. Brian Hampsey inis. An cool bára mar a hána sé híos ar an dalamh beánaín Craobh aige nó beidir níos measa ní an cic amach sin beidir ní an mission son sa bhuacht gur hálar a dhéigent an hamstring is tólam. Tá sé híos san is ó sé garta go donna. Tá Jamie Ray híos droch gartú an son. Tá sé bíon mailteach a fearr bocht. Is tólam ón cic amach a hála sé. Nadidir raibh stracha éigent in san cos nar thóg sé an cic amach. Tá sé híos ar an dalamh há sé a bíon. Fearr bocht be gur an stretcher a áil an so agus é thógant amach.
Conal Maguire ó Davenis an déhlína a thiúca gisteach ó Tráchtaireacht in Jobh fearbocht. sé bí an maiilteach an son. Ní sé go dés sin éiscint a móthir Páirc. Ní sé go dés. Droch lá ige hena féin. Cúpla sábháil áling denta get Tráchtaireacht in Jobh. Jamie Ray and son sa chúl dá ar Manach cúpla sábháil úntach agus an kickamach a haigéis kickamach úntach haigé naig na gaithe sa chéad leach bhí se chuirdí 65 an éireann eile. So lán ábalta fear úntach an táchaí is tócha ach droch stracha fuite gén son I gúlachas. Stón an gúil sé begáin níos fearnis. An píon imethe buchas le dia sé begáin níos fear. Ach begur tacht ón Páirc an sa bemi cúpla nu eile sa le raimí an ceing. Bhí an obair dianta in Jobh ag Tír Eoghain is léir a ríist an banisteoir há có Gerard Donnelly é muine in Countess na Scoiline an sin agus anachnig ar anachchuid is na himróirí. sé ag obair istig in Naomh Mícheál an son in Inish Kettin agus há anachchuid is na lads óga seo ag immert instant scoil céanna anahana a có agus ar thasúd. An obair dianta idir job ar fearraí tactics úntacha có ach ná riir a chomás imróirí úntacha na lads óga seo ó Tír Eoghain. Jamie Ray ag meacht is an Páirc. Imóigh Cal McAnesby ón Páirc há fear Ionad nua a Tráchtaireacht is tólam idir 8 Rory O'Keefe a thiúca gisteach an son dá McAnesby neart diantaige dimmer se go maith fear óg tólam gúil blian eile fácaige mar há ag séisiir ón bhuiin seo in Manach. Anna chud dianta ag Manach le blianta beag an nuas. Ní héon jinx go bhfuil siad an sá Tráchtaireacht in Jobh há de lán ábalta há struchtúirí úntacha curthisteach go le roinnt blianta nuas sa féil sa chunta agus a thuran na haibre sin a móthir Páirc Tráchtaireacht in Jobh le 6 nó 7 beidir san leid sin a dulchan ceing an bhliain se chuin ríist blian eile fága ag an levéil seo. Tír Eoghain a tachtanis soas tríd Ómaigh a há tréis immer gohúntaach I ngacháit Tráchtaireacht in Jobh. Bhil se chun áil ríis níl tu go mí trí strain agus brú chur éireach chur trasna agus fuite ag fear Ionad an sa Fiachar Donnelly churthisteach a ríist ó droch chalís an son dianta ag Conor Owens ag Jamie McCaffrey is tólam an son bhí sé sin áir is tócha go bhfuil cárta buí nó níos measa tiltte gin son chu sé sin díreach thar an róling agus thar an munéir chomá do Conor Owens. Be Conor Owens cárta buí fuite an son ag Jamie McCaffrey agus deis inis ag Owens an puinte ó hógan don chalís a dhéanach air. Conor Owens a díreach a móthir Páirc leis an giad iirecht agus an iirecht sin chura thar an trasnáin ag Conor Owens leis an giad puinte roisiúd Tráchtaireacht in Jobh. sé a cethir déaganis go dtí héan a cethir 5 agus 10 buinte idir na fórna Tráchtaireacht in Jobh. Fearmánach a ggéire beidir scórna breise áil díreach dómh héin agus lead a ggéire dul ar an scoreboard na sa ní stoppa siad Tráchtaireacht in Jobh agus fós begáín foioine fágans na cosa fós ach fíochar seo mar inilí ath ag na fir seo go háirthan son ag Rafferty níor stop Rafferty an lá fearrónad an son Fiachar Donnelly chuir trasna ach droch íirecht an son ag Bhí sé lora Gavin Potter begáin in rováil an ceann sin agus é sleann golóir am son fearrónad an sá Caolan Brennan ó Cail Náile leis an níróid. Seirbh níróid aige é lorug den éigen ní léon den á lorug seachas beidir fear amháin sin Caim Goldrick. Chur thar níos go dtí Pierce McDermott le brú chur sin rudaí on Tír Eoghain an láir fad an Jobh. Bertnú Tror a dul in packs chun lads a stoppa agus é dianta go húntaach go fiachar an mrú athir Jim ar an cúlbáir an nua istigh an son is tólam gur Conal Maguire a son cé go bhfuil léine idir héan Jamie Ray droch brú an son agus níor bhéon gáda sin ó Ceallaigh ach Sean Cannon droch brú an son is tócha gúil se begáin míáinach faoin drá seo cáham dianta ag Louis Donnelly an son droch brú níor bhéon gáda sin agus tócha an the lads caiiteach faoin drá seo droch Tráchtaireacht ag an obair dá Manach Tráchtaireacht in Jobh agus beag íirecht eile ag an fear Ionad Conor Owens ón Bearach.
Curra Trasney Risher O'Haste Hogant, could he strain the spás, Curra her goaling Éalaithe Éirice and son Ógie Kelly and Uarshaw Leshan Cluiche and Clehem Wilhe she's Gomor Tráchtaireacht in Jov ach deisinis ag owns beidir Iirecht the Hogant agus I chur her an Trasnáin on Dahad the Coig. An Reich in an Aig, Beshe Docker, beidir go dite sheet, Níl Moránis dig, Shachas Grimes, Heaven Voska and son, Shaw Conor Owens, leis an Tarna Iirecht and Fair Ionad le Pointe Owen Hannafin. They should get an Tarna Ceallaigh I'm shooting so, new an Raisha Garage. Ha Hampsey all Lorug. Ha Brew cur her Hampsey. Ten shed as each the Stachti McKellum Macassa, cur her Nation son, Éirice, Goody Owens, Owens in Iirecht, Owens agus crying a lower, Hasha trace job untach of Owens o Hana she more bark and Tarna Foin to Futige on Head Chowan on Immert, Chroig Shen Spas, Chroig Shen Pass, Rivishin, agus Chroig Shen on Pointe Untach Shin, Erin Clay. Cad mar score. Bhí sé tír goúnta chu fad. É chomáis imethe chun cúil cad é mar fearionad há ag Tír Eoghain Tráchtaireacht Nuaidh Fá job úntach dentacha. Ógie Kelly tachtanis a fearionad eile an uair seo de fearmánach a tacht tríd sós na Páirce chun sin líróisteach ach tróir ó Tír Eoghain a frach leis an líróid sin brú curtha an son sé O'Hare agus é crothú spás agus é curtha trasatí Hampsey Harnash go dtí Kelly an son sós go dtí fearionad eile Fiachar Donnelly Cailte ag Tír Eoghain ach fuite Éirice agus Cailte Éirice agus fuite Éirice an uair seo é fuite ag gibhar a 50 sin McKellum Ceallaigh McKellum a dhéanamh anachuid Tráchtaireacht in Jov Calís gent an son ó Tír Eoghain is tólam gur Donnelly há híos agus é begáin gorta airó sé is go second agus na new maid ag mecht doing an sa fehed 3 nu mit imethe sa Tarnaireacht an sa 7 nu mit fáca Shelf ní roide ag Tír Eoghain agus Tír Eoghain gomór an tosig agus seolta in order fuite ag Fiachar Donnelly a choristeach go dtí McCann le Shelf ní roide curtha trasna fuiara go dtí strain le spás chun sé trasatí fearionad Hampsey le spás anachud spás an yes Iirecht úntach ard san air agus díreach her an Trasnáin an son ó Brian Hampsey ó Uladh ó Ghóil fearionad agus an 100 pointe fuite ag Tráchtaireacht in Jov beg fearionad Tír Eoghain ag Iirecht olmhór a choristeach an sa agus díreach sé nu mod fáca chun spás áil a bhuireann seo I gceann seachtaine do Cluiche Leathcheannais Mionúr Electric Ireland Uladh agus iad a chur an brú mailteach sin cad é mar chleas an son ag McKellum díreach go húntaach ar fad spás fuite ag strain a tacht Manach a gír Tráchtaireacht agus brú a chur denta go má ach níl sé denta Craobh a com mar ha pointe eile fuite ag strain a gimmar go húntaach an sa Tarnaireacht ach cad é mar breise a bhí fuite ag ón McKellum ó Loch Vic Rory an son níor thóg sé marc lean sé leis bhí sé sin do chreite aclaíoch brú mailte curtha agus é genta go húntaach ag Cic amach eile an sánach an áiríre níl fearmánach a bóchant na caigas an son I lár Páirce há Tír Eoghain a déanamh scrisartha ceapá go bhfuil fear breise ag Tír Eoghain leis an méid rocha thsúlacha brú mailteach curthara I gcónaí agus an fear sin Callan Kelly a dhéon job úntach an son sa Tarnaireacht stop a chur le McCann cúpla bhálta nuair bhí McCann fiachant anaghain séireach ar fad job úntach gentige agus é fós a déanamh job úntach an líróid Thanastí Niall Robinson be siad sásta an cluiche seo a bhuiiliú síos chomá na cosantóirí agus déine siad é sin trí Ronan Fox a sásta Shelf ní roide aimsú há fearmánach ag brú síarnis há siad a chur strachtúir an gostan sin há Tír Eoghain a fiachant anaghain séireacha sin há Grimes a lorug Shelf ní roide há na fearionad ar fad a lorug an líróid sin a lorug pointe a bháin eile chun chur an scoreboard fuite inis ag ceannacha sin Donnelly Fiachar Donnelly ón Páirc choristeach inis ag siúd agus an líróid Shelf an sa ag Potter a casa Potter le spás Potter an yes Potter leis an Iirecht agus cad é mar scór an Dave Mud an cosan son an a banana kick alling fuite ag Gavin Potter an tarna fointe fuite go siúd Tráchtaireacht in Jov fear cailen chlochar and a hásta le sin bhí sé testáil go géibh bhí sé ciúna síos sa Tarnaireacht seo ach fiachar sin mar scór an Dave a mó den cos díreach ar an Trasnáin agus é sin in aig na gaotha chomá.
Líród fuite ag Louis Donnelly and son Louis Donnelly fósa brú a fiachar an mrú sin. Fiachar an trúr nó cehar hagan haimpel Uladh híróin I gcónaí ha sé díocht a chreite sin eiscint. Iad bócach an gáchad, bócach an cúl chomá brú a chur go mí dreachastólam an son fax a chu fuite fuiére ag sé óhéir. Sé óhéir a teachtamach an sá tríd lá na Páirc fuite in isig strain a há ngachá tracht nún is strain a há déanamh úntach ar fad agus é churtha go dtí Devlin ó ard bó, Devlin na spás, deir lurg duine éigent agus an duine sin ná Michael Rafferty I brúch an ceang a gcónaí fear chaile chlochar a há déanamh ana chuid de máiste in jobh chun tosaigh agus é mar chúlaí spás fuitige, which is sás níocht a hógant níl chun sé stacha brú chutha an son Conor Owens leis an taobh clé agus Conor Owens fear Ionad eile le scór úntach fuitige an súd. Cídíonn sé sin go bhfuil 3 fointe fuite ag Owens tracht núna agus cídíonn sé sin go bhfuil cúl agus 4 fointe fuite ag na fir Ionad trachtún na neomh díreach ag Tír Eoghain na lead sin ag spás aimsú don clé sin I gceann seachtainna. Fear Manach le kick mór an son fuite ag fear Tír Eoghain stólam níd há Cluiche genta an son air ó ar Manach is stólam gur captain na fórna seo an canlan na há an son fós a roch haimpen na háte nadern Louis Donnelly há ní mar rochinte ach an Cluiche genta agus fuite in is Ceallaigh Goldrick tacht sós a tríd Ciallaigh Fitzpatrick á choristeach agus spás fuite ag lads ar Manach fan rá seo Ceallaigh ach Sean Conlon á lorug fuite in is Ómaigh Kelly churthamach a ríist go dtí ar Manach agus go dtí Ciallaigh Fitzpatrick le sellep ní roide casa loba lorug spás agus fuite in is ag Caolan Brennan Trasna agus fuite in is Ciallaigh Fitzpatrick a ríist choristeach aige céthastig ó denta go háling a ag figar annach casa céthá leis a brú maitach a ríist a chorir ha sé fuite in is ag McCann le líród ard céthastig ach Cian O'Brien a casa agus ní léon dana bhí cúl bar a fiochantar ach bloc denta faoiére a Cian O'Brien tar seachas léirach íirecht an ag fear Manach cad a bhí a táú an son Bhí de riime anachiúd ar fad, bhí íirecht ar dús an son ag Cian O'Brien, hit sé chuige faoiére, cas sé, de chail sé a chu fuite faoiére an son ag Diarmuid Owens le puinte tuilte go maithaige bhí an fear sin go húntaach an cluiche ar fad de heise go mór amach Diarmuid Owens ngachá tracht nún in jobh lora cúil stólam nach chur begáin óard ag an cosantóir agus fós a dalansa gur brúchar agus búin sé an líróid ar neis fíoch ar sin mar inil an fear seo ag immer díoch go húntaach díocht ní puinte aimsú tagann sé ar neis beann sé ar líróid agus chun sé an brú ar Tír Eoghain i ríist agus tucha míad tríd McCann bhfuil Cluiche genta McCann an son há trúr haimpelir ráis sé go tapig isteach go dtí Sean Conlon brú chora ach fós seasamh chur sí ríist spásin is leir bhanach há fearistig main sé ní sé mar há sé tógach an talamh trúr a hógan an talamh an son ag Tír Eoghain séir mór haimpelir inis bhí ortha an Cluiche sin a chrathú mar bhí deis an son ag fear Manach beidir teachtaisteach agus cúla álach Tír Eoghain sásta leis an scór mar a há beidir go méid deise go puinte aimsú sin an taonad ó seo. Sé an aideag go dtí héan a cóig an sá trochan númad imime agus puinte breise ag fear Manach an son díreach an cuasaí inmh beánaí níos fearr. Sé an aideag go dtí héan is sé. Cúpla númad breise going an sá níl sa gom céhhéad a fanna gíring beidir go bhfuil cúl nó fós ag fuireann Tír Eoghain tracht núna in jobh na firónad a déanamh slád ar Manach tracht núna in jobh agus iad a géire níos mó agus níos mó. Cluiche an son denta ar Paddy McCann agus ceann tapig chuig Potter le spás Potter a casa chur ar neis an sagarí Ómaigh há gimach go húnta chud tróir techt ó Tír Eoghain há siad a leir a cúil ó héir trasna an sagarí ar seacht sin Conan Devlin le ceann ar fór rial stólam droch íirecht an son ag an cúlaí Devlin ach an áíir ní ana sé mór an difriocht faoin trásá beidir go raimid ín taobh an son rud éigen rá ag an fear ar an déobh lína ach droch íirecht an son nada bhfuil siad chun kick éirice a thabhairt a rud éigen tréis tarlú an son feice ach cad é sin mar íirecht ag Tír Eoghain trúracha a teach an ceang íirecht tócha ag Devlin faoiére ach díreach ar fóríl. An réitóirne sé caint le Ómaigh Kelly ní acha mé héin cad a háir an son a chá cárta dearug fuite ag Ómaigh Kelly dúirt an fear an déobhlín a rud éigent dín réitóir nádar
Cada bhí ráite nó cada bhí denta ag Ómaigh Kelly ach cárta dearg fuite ag Ómaigh Kelly fear a tháinig isteach sa Tráchtaireacht agus é imethe sa Tráchtaireacht chomá nadidir a bhaca sé bheith sin an scáileán ach stocha gur drochród a hálan son agus beidir begáín canspóid in íag seo ach taispána sé cécho deochar a hára dír lads óga Manach an jobh díreach 3 fointe fuiticó sa Tráchtaireacht agus slád dentara bhí hirón a bhadró láidir go háran sa Tráchtaireacht agus cé go raibh fear Manach go húntacht an cíal 5 nó me déag hit siad as chéile go mór an sa Tráchtaireacht agus drochrád tréis tarlún son le cárta dearg fuite ag Ómaigh Kelly. Need Robinson Solution gan pardún fuite an sa ag Tír Eoghain Éirice Ceallaigh ach McKellum a tacht tríd an sa trí strain isteach agus spás fuite có cé sa Will íirecht droch íirecht dentan son ag Owens bhí chunig mar cad a bhír siúrige bhí sé lorg an cúl bhí sé lorg McCann ní bhór sé beidir go raibh sé níos fearr de Owens an líród a churtha an trasná an hán fear sin a lorg spás ar a bhuireann seo an teachtan se chuing droch cinenne tócha ag Owens an son 3 fointe fuite get troch nó a beidir gris de certe an 4 fointe aim siú chun na lead seo gír a cúil breise droch kick amach an son inis ón fear nu a Conor Maguire agus é sa chúl droch kick fuite sa ag Tír Eoghain le Ceallaigh na Iróide ag tacht tríd McKellum a casa McKellum an clé ach BEO an son McKellum agus ag cortha héamhan láb a clé an son agus puinte a bháin ag McKellum troch nuaina dimmer sé díreach go húntaach fád tháinig sé amach lár Páirc an ire sé chun tosaigh den chud is múd an cléthe puinte bháin fuitige agus háceann fóríl. Tuga míad ríist inis ag Conor Maguire. Dochar Conor Maguire inis troch nuain an lí mórrán á lorg an sa lads Manach Anna thur seach ar fad an sa agus é Anna Jochar an son le droch cníirecha fuite go má inis ag McCaffrey sós na Páirc dín fearrán a Tír McKenna steachtaí go dtíon captéin an fear seo bra ábalta ach denta go húntaach an son ag an dá cúlaí Ronan Fox a Ceallaigh na Iróide sásta na Iróide sinna chamád brú a chur curtha amach agus denta go maith an son ige agus Conan Devlin le Ceallaigh na Iróide Conan Devlin a tacht tríd curtha trasna an sogadí strain bhí an gachá troch nún an job le líródáling amach go dtí Owens dá ábalta bhfuil sé sásta pointe hógan ar an clé mar a há denta ge fás ríist agus an 4 pointe fuite ag Owens an son tóca go deas réig hí na morcha spásaige denta go húntaach os na cúla amach ó Fox chódar tríd i ceire nó 5 peir láb an son fuite ag Owens agus Owens a críoch nó Owens a chur sós an láb den teachtain se chuing há jab úntaach dentaige an sa troch núna in san Tráchtaireacht stólam 3 scór fuitige ónimmert troch núna inniuh. Droch kick amach eile agus fuite inis ag strain isteach go dtí McCann. Há siad a lorg cúil eile is léir sin Grimes a Ceallaigh na Iróide Grimes a lorg pointe eile há Grimes in hiag aim siú há Grimes in hiag an is cúil agus pointe a áil troch núna inniuh. Bhí siad a cheta níos mó áil ní raibh muíige beidir nuair a tháinig sé amach ar a Páirc a chan muín fuitige inis a scór na héine aim siú. Sin bertain is a há lorg spás ar a bhuireann seo an teachtain se chuing. Conor Owens agus Noah Grimes ón dánach mór a tháinig ana chud dhéanamh an Tráchtaireacht seo ana chud scór na chrothú agus a chógant chomá agus be cinethe a tógant ag Gerard Donnelly an teachtain se chuing nuair a bhóla siad le dúna áil i Cluiche Leathcheannais Peile agus an cluiche seo críochnathe troch núna inniuh in iad 5 númad de ann breise fir bhachta ar bhánach bhíar a 5 númad breise a chur amach mar tógach Jamie Ray amach ón Páirc níos lutha stochas strachel sa chos agus bhí sé bíon a fearbocht imethe ón Páirc. Chomara sin cárta dearg fuite ag Ómaigh Kelly sa Tráchtaireacht ar Manach rud náiríonn ró éasca sa Tráchtaireacht ach an áíre hí Tír Eoghain ag ganas ar an gcluiche seo ón darna chuid den chiad leach. Bhí fear Manach go húntaach den chiad 5 nó me déag iad chun tosaigh le rá fointe cúlanna agus pointí agus cé hasamach ach beidir cuilte fearí Diarmid Owens, Cian O'Brien agus Sean Conlon fér an táhachaí Jamie Ray anna bhá ó héamh na kicin amach chomá ach an áíre Tír Eoghain bhíidir láidir i ngach áis. Ronan Fox ciúin go tús níos déanaí tháinig seach an ceang agus Caran Kelly in sé jab úntaach ag McCann Dan McCann
cheanna bhór cool da Manach sa Ceallaigh. Ionad díreach go húntaach Cormac Devlin anachud scórne 7 ceang gang fuite ige Tráchtaireacht in Jobh. Ronan Cassidy a bhí díreach go húntaach tógacht an Páirc sa Tarnaleach ach bhín de máiste gentige faoin drásá le gá cool a bhí a testáil go géir ó hirón sa Ceallaigh fuitige agus rá faointe chomá. An son ó héamh na Firónad Ceallaigh ach Conor Owens a tháinig isteach le ceithre foiointe den sco agus Noah Grimes le ceithre foiointe chomá 3 ceang des na pointí sin ó cool úntach a bhí aimse hiige agus mar sin chríochnaigh an chluithe an sá in Ómaigh sé fé héan de hiróin fear Manach héana sé raig Tír Eoghain dí Cluiche Leathcheannais Mionúr Uladh Electric Ireland in aig dúna gáil gan cúpla seachtain agus bíling de sin. Go dtí sin a cháirde, fága mé sibh leis na bóg foiointí ó an 8 agus slán go fóil. Cluiche agus níor chuir sé ceann amháin fór rialach beidir go gorach an stros agus an búirt isteach ní dhéanaan ní dólam ní dhéanaan cinnte chur a thar an trasna an feardain séach Cormac Devlin. Cormac Devlin trasna an son é fuite ar an dheis spás fuite deis tóca agus churtha a ríist thar an trasnáin ag seo pointe chur thar an trasná. Ní nó gaith róláidir in is séide bagáín ahrathe ní se choláidir mar a bhí sé agus tóga sin ceann sin godáas éasca chur an cia strain ach ní brú rómhach churtha trasna son deis is ar Manach a casa an son há Dan McCann le Iarach agus Dan McCann le ní an fear seoch an éon perseach a dhéanamh de seo chuite fearí leis an dasóg in aig na gaotha díreach thar an spotta dómh Anna Loch sa chluithe Rónán strain is le seileamh ní roiide churisteach agus gan éon duine an son agus pointe stólam, pointe tóca ag Manach agus Ronan Fox le seileamh ní roiide faoihearra ach bloc dentan son ag Rafferty trasna GAA cool fuite ag Ronan Cassidy Tá hawart isteach go dtí strain le seileamh ní roiide sléanar begáín spás ag churtha thar an trasnáin beidir nu ar héamh lábhaigh lééis sin thar an trasnáin ag strain an fear seo an ghaoch leis níl seach beidir 3 méadar an cool bechóir go raich an count seo díreach ar an spotta dómh. Beag noch, denta go maith aige, Isteach an uair seo, fuite ag Sean Connan a hádain séir chumá. Churisteach an sá go dtí Ceallaigh ach McCann churtha trasna an son go háling go dtí Diarmid Owens agus pointe. Cassidy isteach go dtí Devlin le rug spás fuite bud an líróid sin churtha ar an trasnáin aige is dólam go bhfuil Iarracht úntach an son ag Devlin Páirc le spás Páirc le spás ar an das ón fethe héan churtha ige thar an trasnáin is dólam sé churtha ige thar an trasnáin an son cén bhatha sé i fuite ag Seán O'Hare denta go húntaach ag O'Hare isteach go dtí Devlin ó líróid áling an sá isteach de hiróin fuite an son agus Iarracht cool fuite an son sé trastí Páirc a ríist tar neis an sá go dtí Cassidy le Iarracht ar an dasóg Cassidy le pointe den sco an spás ag tosathe hiróin istí go ríist agus tucha míad an uair seo trí Cassidy isteach go dtí Gavin Potter le pointe Devlin le spás bhfuil an líróid chun techt go dtí há seach an takeí McCann trasna an son fuite ríiste McCann agus cool fuite ag McCann denta go Grimes le spás níl sé sástan Cic Eoghain há an fear seo sás de Cic Eoghain jo sé méidir chur sé ar an dómh dhé sé tóga sé pointe churisteach go deas again so fuite ag hiróin th neis an so go dtí McCellum le spás McCellum churisteach tí fear nu agus th neis th denta go húnta cool eile agus an trí Devlin ríis fíochar an lós fíochar an spás cétha ar níl aon den na casan sé lúban sé fuite ach stop ar an líne agus cool eile fuite cool denta go maitha denta go háling acu agus fuite i ríis an so ag feardain séireach McCellum chur trasna Grimes í léon den ar Grimes éis héin agus Grimes faoihearra cool ag Tír McKenna trasna son dín captain sin Conlan le spás Conlan ar níéis agus Conlan le pointe áling há an fear seo díreach go húnta sé deas isteach tí McCellum a casa churtha ar neis an son a ríist go dtí Owens in Iarracht Owens agus crying go leor thoset sé deas isteach tí McCellum a casa churtha ar neis an son a ríist go dtí Owens in Iarracht Owens agus crying go leor thoset sé Páirc le spás Páirc ar an dheis Páirc leis an Iarracht agus cad é mar scór ar an déobh mód an cosan son an banana kickáling fuite ag Gabby spás fuite aige bhfuil sé sás an Iarracht a thógant níl chun sé isteach brú churtha an son ar Conor Owens leis an taobh clé agus Conor Owens fear an ina casa agus níl aon duna air bhí cool bar a fiochantar ach bloc denta faoihearra
A cíó Brian tar seachas léireach íirecht an sá ag fear Manach. Cad a bhí atáim siú sin an taonad ó seo. Séan aideag go dtí héan a cóig an sá trochan númad imime agus pointe breise ag fear Manach an son díirech an cuasaí inmh agus fuite inis ag strain isteach go dtí McCann. Tá siad a lorug cúil eile is léir sin, Grimes a Shelf ní Roide, Grimes a lorug pointe eile, há Grimes in hiagaí aimim siú, há Grimes ní